Nom hijongle, hahsa ding hijongle, gimthoh ding hijongle, genthei thoh ding hijongle, Calvary chana thi ding hijongle, kahung hi, Pathen hina kahung ahipoi. Achapa hina loupia jong hung kahipoi. Nangho banga mihem lima hung kahi. Kahung lona pen hi, amihem ho chu holdoh a huhhing dinga hung kahi ati hi, Pathen thangvah in hen kati. Hiche nomtah dinga hung kahipoi. Amasanga genthei ding tampi amun, Calvary a thi ding jong, eihon ithina ding le ilampi akhepoi, ipi a ithi ding ahipoi. Aman vang athina ding ahet ahi, Calvary a thi ding ahi, thinga kikhaisang ding ahi, min ajep ding ahi, linglukhu akhu ding ahi ti jouse chu, amasanga athoh ding ho jouse hi detail a amusoh kei ahi. Hiche dinga chu hung kahin, kahung pen ahile, akhoh pen chu, hichea kathi chu important hilouvin, hichea mihem a kahung chu, mihem chapa a kahung chu important hilouvin, amite, Pathen semsate, Pathen in alhagao apete, hiche ana mang tauvin, Eden a mangsate, hol jong kaholdoh ding, hu jong huhdoh dinga hung kahi ati hi, Pathen thangvah in hen kati. Ahivangin mihem ten aman lamcha kihepoi. Athinau jong kihepoi. Angol a, ngol. Ngol dan dan chu mihem hi itachi ati jong a, tulai kagel gel le mihem hi aching aching iti kiti dam kati chu. Mobile gasem a ipi ipi abol thei le, eisangin aching ati ding bou jong angol dan, angol dan, atonsot hinna jong kihet lou. Athina jong kihet lou, a Pakai jong helou, amancha jong helou, athicha jong helou ti chu mingol kidang chu. Tulai kakhol, o, kaching e ti ho jong hi. Iti chi a ching uva ibol a mancha semsem ham. Sa kapna ding la hipon, sajuh kapna ding la hipon, ngalchang kapna ding la hipon. Mithina dinga hatbol a kibol a leiset pumpi hi mancha adang dang. Gam khat suhmangna thei ding thil kisem ti chu. Ngol jong, ngol jong mihem iti kingol a. Isopi isanggam thina ding, Pathen semsate thina ding chu. Na ha to a tampi kagel gel jeh a le. Ngol sang tah a kahetna. Kagel gel jeh te Pathen kathangvah. Min mi thina ding thil agonna, mi thina ding lampi asem a, mancha asem a, en mi lhagao huhhingna ding, Pakai banga, tonsot in kemlouna sei neina dinga, lungthim akinei thei vang kati le Pathen kathangvah chu. Eiho vang, iti thi diu kihepoi. Ahivang thina chu imacha hilou hi. Kei jong tu chunga chu speaker a nei koicha khet vang uva chu. Nagaland kache a kahung a, bus a ka accident pi chun thilang hoi a kakichai ta chu la. Hoila speaker a kapan dong program a chu. Tana kasei diu chu speaker ding pan le idalha tauvin. Hia chu houbung deacon ho kihung kilha ahitan nati jing diu. Imut nop lai tah a, gari athal nga deh a hung chu chu he kati mangse kibang ji. Cha kalungthim a chu kati gamla hala kihelou. Khopi sung ham jong kihelou. Thingphung khat na kingai a tah a kicha lele le hung kitang kit in tin kithi dam ti jong kihethei lou. Hia chu, genthei um dan chu, lungdon khat um nia chu ta. Ta jong tukum sung chu iti dam kihelou. Ipi pi hel o, Pathen in amangsa holdoh a huhhing dinga hung ahi jeh chun. Amangsa jong holdoh a huhhing dinga hung joh chun. Akiholdoh, aholdoh mi ho chu Pathen phatthei channa ahi kati. Tukum a kum phapen. Kum 2015 a chu ipi ham, na thilmu lah a chu. Tukum hi nanga dinga kisemthahna le thilpha muna ahile, kum phapen hita chu. Kum phapen, kum phapen ahi. Hijeh chun o, amangsa tile eiho hitena amangsa ahive, eiho bonchauva Isaiah bung 53, kelngoi banga mang cheh hitave. Kelngoi bon aman le aman kihetna phadom a. Sum mangin aman kihet lou chule mihem teng chu sum mang tabang chu. Athi a thi doh tho doh. Aman cha jong kihet lou. Asum tam jongle aman kihet lou le ji be. Hijeh chun Eden a hi, eiho hi Pathen a kona mang hitauve. Koin eipui mang u ham, Satan eipui mang e. Pathen in mihem asem hi iti asem ham tile, Pathen chu number one ahi. Pathen chu number one a asem a, number two a chu mihem asem ahi. Thilsem lah a nukhah pen ahin, ama lim banga asem ahi. Ama lim hina hi iti ham tile, thenna le thutah ngailutna a chu eisem ahi. Eden hon a thil jouse luchanga eikoi ahi. Akisem jouse mihem dinga asem ahi. Asem ahi. Phat khat in, masang laiya chu ahile, mihem kisem masanga chu Pathen number one hija, Satan number two hija. Adam ahung kisem a, Evi kisem phat na chu Satan chu kum ahi, nem ahi. Pathen chu number one hija, mihem chu Adam chu number two hija, number three a chu Satan um ahi. Lucifer um ahi. Satan ahi ma. Satan in alhep lhah kit phat na chu number two chu Satan chang kit na, number three chu mihem te chang ahi. Hiche chu akah lai Pathen in. Pathen le mihem kikah a chu Satan hung kijep tai. Number hung kijep ma. Mihem te sanga chu Satan chu hung chungnung ahi. Hung chungnung a hung lolhing ahitai. Hijeng jongle Pathen in ipi agel tam tile, Pathen, Satan sanga mihem ahung noinun joh a, lhep lhah a, Satan in apuimang tah jeh a, apuimang a, alhep lhah a, apuimang ahi tah jeh a chu. Aman apuimang chu, leiset mihem a apuimang phat na chu, mihem hina apuimang a, chonsetna apuimang ahitai. Mihem neida neilou lou chu ahile ahitai. Alhagao chu apuimang ahitai, hijeh a chu. Ahin puimang theina chu ipi ham tile, lhagao khel a khat ahin pe aumin Satan in ipi ham tile lungthim kiti ahi. Hiche lungthim chu Jeremiah themgao ipi asei em tile, lungthim kiti hi jou lhepna dimset, hahsena set ahi ti chu. Hiche chu Satan a kona inei u ahi. Hiche Satan chu, hiche lungthim inei u chu toh iti kilhon thei em tile, tahsa phe toh thisan toh kijot jel kit ahi. Hia tuna u le nao, icha dei tahtah jong isem phat jou lou nau hi. Tahsa ngaichat iti hi, hiche lungthim chun tahsa ajo jeh a chu, hiche chu lhagao lama kipuidoh jou lou chu. Kisemdoh jou lou. Nangho ma lah a, eima lah a, ahiloule, Pathen jong ti dan. Pathen jeng in jong mihem hi, force a huhdoh jou lou ta chu. Semdoh jou lou ta chu. Apha lama che sanga, ase lama che mi tamjo ta. Athipi chule la tonsot a thi kit chule. Pakai Jesu jong chu hiche va. Mihem lima chung ahitai. Hijeh chun holdoh a huhhing dinga. Pathen chapa hung ahi tilouva. Mihem chapa a kahung ahi. Nangho bang banga hung kahitai. Gilkel jong kathoh thei tai. Thisan jong kanei tai. Thithei kahitai, min eivoh na kasa tai ti. Hoiya Pathen ahina hung le cross chu min hei chapuna pu ding a chu. Thingpel a khen jongle khen ta, khen ta, kho nai sai lou ti kit ding ta chu. Hung leng kit jongle kichai chu. Calvary a thi a jong chu, a Pathen hina ama hou set set na va chu hung leng thei hi chu. A mihem hina um phat na chu hithei talou chu kati. Thina lima, chonsete lima. Hiche lhatna toh theina dinga chu ama mihem lima hung ahi. Mihem chapa lima hung ahi ta. Hijeh chun, ipi semdoh tam tile tuna Pathen thangvah ding chu ipi ham tile. Kahung pen pen a chu Satan cha kahi a. 77 a Christa kakisan kit le Pathen cha kahi phat na chu number two kahi tai, Pathen thangvah men. Satan sanga kachungnun ta chu. Nangho vannoiya nahi tapouve. Christa neite vannoiya nahi tapouve. Ti chu ipi seina ham tile, Satan a nahi tapouve tina ahi chu o. Keiya nahi tauve, kaseijui nahi tauve, kamite nahi tauve, Pathen deite nahi tauve. Kouna thenga kikou nahiuve. Ipi a kikou ham, kouna theng dan dan chu. Soda kakou nahipouve. Insung mi, family mong mong a kikou nahi tauve ti chu Pathen thangvah men kati. Pathen deite nahi tauve, Rom bung 3 chang 6. Pathen deite. O, Christa vang chun o, ami deite achuna in thina amu lou ahi. Hijeh chun mihem chapa chu hung ahin, ahung lona pen chu ana mangsa, amangsa, del mangsa, ajam mangsa ho holdoh a huhhing dinga hung ahi. Huhhing dinga aman huhhingna na chu atong chai jin. Huhhingna abol dipa vang chu aman bol ahi. Ama kin dipa vang chu, ama kisol lona pa vang chu, aman lhingsetna akibol chai. La sempa, Calvary lhang thingpel chunga chun ahung thoh tai Pakai Jesun, lhatna na chu tong jouvin, ati la tong le la ti lou pi chu. Kelngoi le bong thisan ho, gancha thisan ho atoh jou lou chu e. Ama vang mihem chapa hung hita jeh chun, hiche lhatna na chu atong jou ve ati, Pathen thangvah hen kati. Atahsan te ipi ham, anei te chu, Pathen chate chu. Aholdoh ho chu ipi ham chan, Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen ti. Ei ha. Hallelujah jong hi kisapsah pou ta kati chu. Tah khat ve conduct bol uva. Chonte ho lon ta cham lou va Hallelujah sam u te tiu le. U neu neu va isap u hi kibol da la kati chu. Isap u hi Pathen lunghanna kahet chu. Eima lungcham kipana joh hin kisam le pha ding ahi kati. Kipah lou sasa. Secretary pu ha, ahilou le, pastor pa ha, Christmas chairman secretary. Hallelujah, sam u te, tama ha, sama, sama, hallelujah, ata hon, hallelujah. Ai, ti ho chu. Kisu behseh lou chu. Mi sapsah da kagel lou. Hallelujah, ti hi kipana, aseidoh da kadei chu. Chuteng le Pathen phan. Ikipana mong mong in kiseidoh. Pathen thangvahna ding lom mong mong. Min seina ti hilouvin, ei kipana, lhagao kipana chun seidoh le pha e. Common behseh a man ding jong hi phalou dam kati chu. Lhatna na chu tong jouvin o, atahsan te vang chun hallelujah, amen ti dinga eidei u ahi. Amen, amen nati teng chun achaina um ahitai kati. Nang jong lhing ana hitai. Hei, Eden a thisa ho. Hia chu Paul in Rom bung 5 chang 12 asutna a chu ipi asei em tile, mi khat jeh a vannoiya chonset lut ati teng le mihem hung tai. Hiche chu mihem pa asah ahi. Mi khat ati chu Adam ahi, mihem pa asah ahitai. Pathen cha hijongle ama chu vannoi ahitai. Lheplhahna chu tai a chu. Minsetna jouse a chu Satan tai. Adam chu kithat kit henlang mithah kisem le phat ahin, Adam chapa jong chu, Abel jong chu Adam thisan a peng ahitai. Seth jong chu Adam thisan a peng ahitai. Hitia chung peng peng a hung che, hung che ahitai. Bocha chu. Adam chilhah ahitah jeh a chu Satan chapa, cha tu le cha ahitah jeh uva chu, chu mang thei lou ahitai. Hia chung mang thei lou hi phetna chu Adam chilhah sese chu chonset a isem a. Hia chu mi khat jeh a vannoiya chonset lut, chonset jeh a thina lut ahi. Chuti ma chu mi jouse chonset jeh a ati chun ajao lou um talou chu. Mi jouse chunga thina lhung soh ahitai. Adam a pat a, Adam in asuhkhel banga, suhkhel lou, Mose te ho. Tamtah ho jong chu, amaho chunga jong chu thinan vai alo thotho hi Adam thina chu ati hi chu. Alo thotho hi. Ati. Rom bung 5 sung. Hia chu mi khat jeh a vannoiya hin thina ana lo ding ahitai. Adam a pat Mose geiya, Adam suhkhel banga suhkhel lou, danthu kipe lou lai ahin. Mose chu danthu kipatna ahi. Adam a pat a Mose, geiya, akah la Noah te ho, Abraham te ho loi jong chu, Adam suhkhel banga asuhkhel lou vang uva, amaho jong chu, thina chun achung uva vai ahom e, ajeh chu huhhing lou lai ahiuve ti aphotchet e kati. Ipi a huhhing lou lai ham? Athinau, Adam a thina pa a chu huhhing lou lai ahi, batna um nalai ahi tina ahi. Hijongle amaho pi chu akipah uvin, athao nom in, Pathen in angailu uvin, alungset in, Pathen thuguh hung lhung ding ahetsah uvin. Nangho hi nikhat teng le Calvary a kachapa Christa a kilhatdoh ding huhhing ding nahiuve ti ahet jeh un, amahon chu melchihna chun, molchung a kelngoi athat un, nolna bei kelngoi athat un, maicham asem un, hiche maicham a pumgo thilto hin eihuhhing ahipoi, hiche pumgo thilto a kato, hiche kelngoi nolna bei katha banga hi, nolna bei, mihem chapa, Pathen chapa vannoiya hunga, kei lhatdoh dia hung ding ahi tia, tahsanna kelngoi atha jeh uva, akelngoi thao chu ahuhhing hilou, atahsanna pa uva chu Pathen in them achansah e kati. Them achansah. Nangho vang, van gam a na um teitei diu ahi. Hijongle ken nikhat le nalhat diu kahin sol ding ahi ti, Pathen thangvah in kati. Athutep chu kalhat ding pa kahin sol ding ahi ti, amaho chu van gam ticket napeh ahitai, themchanna napeh ahitai. Kamite tia nasim a atum a nakoi ahitai. Ahivangin, amangsa holdoh a huhhing ding pa hi, hung hile tuni chan geiya tonsot gam lhung theilou ding ahiuve. Akot kihon lou le ha lut ding ham? Thisan louva lhatdam thei hile, o van khu huiya Sharon pa chu chul lou ding. Thisan louva lhatdam thei hile, o, ama hung kisuhchul ngai poi. Hijeh in ama vang, amangsa hol huhhing dinga ahi jeh chun, lhatdoh dinga hung hi jeh chun, lhatna na chu atong chai jeng in ahi. Pathen thangvah in. Loupi na nge o. Ahivangin amangsa holdoh a, ahol a hung ahi, ahol dan chu o. Abraham in achapa Isaac ji ding chu agaholsah in, kachenna gamsunga Canaan mite numei ho vang theilou ding. Hijeh chun kanung lama ka insung mite lah a kona kachapa ji ding nagahol ding ahi. Achen ahi. Asopan aseijin, kapu ven, kakihahsel masangin, nataigui katham a kihahsel masangin, numei chu hung nomlou ding. Hung nomlou ding, hilang gam leiset, kachenna gam hi dalhang katin, khulanga vang kahung lou hel ding ahin ti ding. Hiteng chule, kapu Isaac nachapa joh hi, aji ding chu anop pou le, lepui kitna hilanga joh chu chelou ding ham atile. Kachapa Isaac kiti chu nahetthem ding. Khulang kitia chu le che theilou ding. Hicha chu, hichenu chu, anop a nahin pui le, hiche dan a bou chu, nangma nakitep ding ahi. Anop lou le, ada kon hile, nang cha chun themmo nachang poi ti ahi. Ahile taigui thamin kihahselsah in, Pathen min. Ama ache. Nahor khopi. Ache tan ama. Hiche chun Pathen henga tao tai sohpa. Kapu Abraham Pathen nahi. Tuna keiman ipi kabol a ipi kahet thei ding. Nangin kapu phattheina boh a napanpi a. Hita chun, ahile, tunin neihetsah, kapu Isaac ji ding chu kei iti kahol thei ding. Hiche tuikhuh phunga kaum ding ahi, nilhah lama kaum ahi, nungah ho tuikhai a hung penpen khat chu. Tui aga thal teng le, tuikhuh chu ta kikumsuh kalbi hi di dan. Hicha kumsuh a hung kaldoh teng, tui neidonsah in, kati ding ahi. Tui neidonsah in, natui chu themkhat neidonsah in, kati popo le eidonsah a. Naganchate jong khu, dangchat ding ahi, tui donsah inge tia. tui donsah um a ahile ata. Ahile sangongsang apui jong chu som jeng ahi chu. Hiche jong chu um a ahile, chan gei chabol a ahile vang, donsahna sangongsang ho san jong hi donsah nge ta, donsah numei chu um a ahile vang, hiche chu kapuisah ji ding ahi jeng in. Hiche a hetna chu nangin nabol lou le kei iti kahem thei ham ati chu. Gatao chai chai a chu. Ahile, hiche numeinu chu Laban sopinu chunga, Rebekah chu tuikhu a che a, tui nei donsah in ati. Cha chu, adon, adon chim phet na, thai lu tina tha la, na gancha tiang dangchah ding ati le, tuikul koma hi min gancha tui bolna ding ta kong adoh a ta khu. Asem hi a, tuikong mai a, cha cha sun tha a na gancha tiang donsah na ta, abol phet na chu ipi ham tile, asohpan Pathen thangvah tah chu. Chuvang a ta tile, melhoi tah pasal toh jong kiti mat kha le hi hija. Chutah a chu aman jong ipi ham, sana bilba mantam tah abuhpeh. Chava jong chu sana a mantam tah, gih tah, akoipeh tah. Numei khat chu, hiche chu mi eibolpeh teng le thil kibol jouse chu mihao ji kahi, mi loupi ji ding khat kahi ti aphot chet ta chu. Ama jong che a, a insung mite koma che chu gasei hita, gaphondoh le. Acha chu insung miten, hoija mam tile tuikhu phang am e atile. Ajeh chu Rebekah sopipa Laban chu asol uva, Laban che a, hungin, hungin, ibola pa ma ta nadin din ham. Hung tin, hung tin. In ahung lhungin. Gancha te lhun le dong, hoitah kisem tu ma ta nang lhun dong. Nahung de he ta. Acha chu kiang sop peh uva, alhun sah uva, jen sah uva. Ang sunga chu aneh ding ankong alui peh phet nauva chu, an kamo neh lou ding, kahung lona thu hi kaseidoh tokah an kaneh lou ding tile, nahung lona chu ipi ham tile, amahon ahet mong mong. Hiche hi Nahor, Abraham sopipa insung mi mong mong nahi ta. Ache le che chu. Hijeh chun, kapu Abraham chu Pathen phatthei aboh in, nei le gou apen, gancha jong thil jong avat um tapon. Chule ateh nungin chapa khat apen, tua ama ji ding hol a hung kahi. Keima tuikhu a kadingin kataovin Pathen koma um le, kakitep in, tepna kasem in ahile, hiche naonu hin ahung bol tan ahile, hijeh chun kabol. Amaho kipah dan thap dan. Amin asopinu Sarah chu achinga ahet nu hijeh, cha neilou dinga ahet nu chun chapa neh ji hol a hung kati. Chutah chun amahon jong hicheng se chu teppi a. Chutah chun aman jong alepui tan. Amte bol ta. Chuchu Rebekah chu da tale apui thei lou ahi. Anop jeh a apui thei banga chu tuna jong Christa chu eiho holdoh a huh dinga hung nai. Eiho ihol lou a, eiho inop lou le ipui thei lou chu. Mantam tah tah ipi ken le iphen lang, ahaona le loupina jat kisei jongle akhat nu anop lou a, agam chu kadat thei poi, kahung lou ding ahi ti le alon jep ahi chu le. Huhhingna thu ahoi no, tui aha sei jep. Tui eidonsah uma ahi ti le sopite ho, Pathen angaichat hi tui angaichat chu. Samaria numeinu, John bung 4 a chu, tui neidonsah in ati. Jesu chu adang u chah nante jongle, ama tui chu thupi sah ahi. Numei tui neidonsah in ati le akhat nun, tuikhu la thu in athalna neipon. Nang Juda mi nahi a, kei Samaria mi iti tui kidon to thei ding, ati. Cha chu. Khat pan seipeh chu, nangin, kei koma hi thum hile chun, kei koma tui hi don le chun, ai, ta dangchah lou ding ahi ti. Na dangchah kit lou ding ahi ti chu. Kei a kona tui hi don le chun dangchah lou. Akhat nun tui tah tah hi kit na, kapu Jacob in hiche hi a insung mite le agancha ho dinga ana peh tuikul ahi. Kadon u, kadang achah u, kadon a, kadang achah kit u. Nangin hoiya dangchah kit lou tui chu nalah ham? Hilang peh a kona, khopi pam lah a tan, hilang peh a kona twi thah la kahung louna dingin, hiche dangchah kit lou twi neipe, ati le. Hichea chu athum tah chu le, twi chu. Twi neidonsan ti pa chu ahin thum tah chu, twi khat pa chu. Na inneipu kakouvin ti chu. Ken inneipu kanei poi ti kit ta. Ahile, tahbeh nanei lou ham tile kilom a, ahivang nasei khai ti kit chu. Inneipu kanei poi ti nasei khai. Tah na inneipu jong khu na inneipu tahtah hipoi tipi chu. Na inneipu tahtah ding chu koi ham iti tengle kei kahi tina sei nom hi chu. Hiche laitah chu Samaria khopi sunga hi, Samaria khopi kiti hi, Solomon thi nunga jong Samaria kihelou lai e. Rehoboam te ho khang a Samaria kihelou lai e. Lenggam ahung kihom uva, lenggam ni asoh uva Solomon thi nunga chu, hijeh a chu, Jeroboam insunga kona leng gup channa pa chun Samaria khopi hi leng khopi dinga ana sem kha tah jeh a, khopi thah a ana sem le, hiche min chu Samaria asah jeh a chu Samaria ti chu hung um ahi. Ahile, hiche Samaria, ahile, numeinu chu, ahile, hiche pettah hiche Samaria khopi sunga chu hou nga um ahi ti chu. Hou nga um a, Judaism jong um ahi. A Samaria mi ahi vang uva chu Judaism ana bol ahi. Judaism bolna uva chu mol chunga hi houin asah u ahi. Hiche houin jong chu hoilai a kona houin che papi chu Samaria langa ho Juda cheng le hoilai a houin anei ham iti ahile, Jerusalem alo masang pen u le Nehemiah khang lai, Persia te leng khang lai a chu Juda gollhang khat chu ati chu. Juda gollhang khat chu ama chu Samaria langa numei ho toh ana kicheng kha e. Israel chu tho ei jong Samaria mi phung 10 ho lah toh ana kichen kha ta jeh a chu. Hijeh a chu Juda hon, nangma Samaria langa numei ho toh nakichen ta jeh a nachen thei lou ding ta, anodoh le. Ama le Juda mi hijeh a anodoh phet uva chu aman, Pathen chu Jerusalem a hou hih jongle ati le, hou got Pathen ngailu ahi kit jeh a chu, hou hih jongle hilanga hou kabol mo ahipoi ta, hilanga Pathen kahou mo ahipoi ta, hiche mol a chu aman, hiche mol a chu houin khat hoitah ana sah kit. Ana sah jeh a chu, Juda hon Jerusalem a hou uva, hiche Judaism toh bol uva, hilanga ho vang chu Judaism kabol e ati vanga, alhin lounau chu, thempu ding um ji lou, ahivanga, Jericho mol a chu Pathen ana hou ji e. Alainatna pen u Samaria mi ho lainatna pen chu Jerusalem a Pathen ahou thei lou, alainatna. Anina athet pau lainatna. Ahivanga, hilai tah chu ipi ham tile, Samaria numeinun, Samaria te ngaichat asei chu, ipi ham tile, keihon kangau hi Messiah ahi, Christa ahi. Ta Juda ten eithet vang uva, Christa vang hung teng eithet lou diu. Cha kinepnau chama. Eithet lou diu. Chule Pathen thu, Pathen hou jeh, Pathen iti nei ding ham ti vang amang kiche tah a hil diu ahitai ti chu. Hijeh a chu, ken ji kanei poi ti chu asei kha ahi. Ahivang tah naji ati chu, tahsa a inchenpi ding pasal vang chu anei lou ahi. Tah naji pa ti vang chu, a inneipu, ajonpi pasal nga ho chu vang hinan chu, chu ji ahipon ahi, ajonpi tho ahipouve, no ti ahi a. Ahivanga aman naji ati chu tah nahou jong khu hou tahtah ahipoi. Nahou ding tahtah chu kei joh kahi ti ahi a. Akhat nun pasal nga jon chu kamchan jouse asei ding ati vanga, Jesun adoi joh chu Samaria khopi a hou nga chu adoi joh chu. Adoi joh chu. Hijeh a chu, kamchan jouse asei doh e, Christa kahi ati. Ama chu kei kahi ati ta Samaria khopi a lhai cha. Cha chu Samaria khopi ho dangchah le gilkel dan o, ana sat dan chu. Hung kitol uva, ahung pui uva. Mi Juda te Samaria khopi lut ngai lou pi chu, Jesu alut le da cham lou hela Peter te ho jong lut le chu Pathen thangvah hen kati. Ni ni ga ni chong uva. An ne o don. Cha. Chuti chu ipi sei tauvem tile o. Numeinu koma chu Samaria mi ho pasal ho chu. Numei nang sei jeh a ka tahsan ahipoi ti tau chu. Numei chu noise ho ahipa. Na hung maimai jeh ahipoi ti chu. Tuna jong, o, numeinu, nang sei jeh a ka tahsan ahipoi ti banga chu. Pathen thusei ho na sei jeh hilou pi, athusei ngai ngai uva mo phatchom ding hilou pi. Ama tah ka mu uva thusei ka jao ta. Eihon ama tah chu hetchen uva imu teng ule tonsot hinna nei diu bou chu. Pathen thusei ho hung jou seng teng le pa sit sah sah jong le chu ima hi lai ve tau chu. Tulai Pathen thusei ho jong ho, o, kei jong kihuhhing jou lou. Iche le interview a kiche bep hi ja. I pass i fail chu hotel langa kija. Isei khel um jong le hotel langa kija. Motbung ho deh deh khun hotel langa sei ve tau. Tu chunga pa chu asei dan chu ahoi e, ahoi e ti chu boncha fail a pass. Amaho chu interview board hi a, ache ho hi interview ka kidan hi chu. Ei pass sau la lo thing ki hi ngai chu. Van ngam lut lut dau la hai chu chu hi. Tuna Samaria numeinu koma nang na hung jeh ahipon. Keiho tah in ama ka mu uva, athusei ka ja uva, ka tahsan ahi ti Pathen thangvah in hen kati. Min ahet chen a mu chen a ipeh na ka tahsan chen. Hichu numeinu chun ve tang. Nei donsan ati chu. Ahi na ho seidoh peh peh na aman jong. Phatecha. Tahsan. Tuna chaina in Bible chang uva chun. Luke bung 19 a hi ipi thusim ham itile. Kaidongpi pui Zakai. Ama chu. Ama hi Jericho khopi a cheng. Matthew kiti ta, Matthew sut kipana thupha sunpa jong ama noiya natong. Levi mi e. Ahivanga kaidong ho tamtah, michonse tampin Jesu nung ajuiya atahsan chu ahet. A service chu hailou e, ahivanga atahsan chu ahet. Hijeh a chu ama kidang asah. Dangchah kiti chu. Jesu jong vannoiya hung a chu dangchah a hung ahi. Dangchah tite ngaichah a hung ahi. Ahile koi ho chu ahol kit nam tile adangchah mama ahol hi chu o. Jinei jong ho o, lungdong dom a jinei le nom a chu o. Kei jong lungdong khia ka jinei chu. Ijol jouse nom lou, kinepna jong kinei talou. Jachat um dan dan chu. Khatvei lhang kichoi a kache hon a, kin khat a haosa ten eikou a, kakhopna chu. Kei jong kaloinu toh lungdong le lungdong kakisuhto hon he kati le aman mata. Ei chu lungdon vang ama chun kalungdong e ti dan hi chu. Ei vang chu kilungdong momo. Aja kipah dan dan. Kajinei na chu kanu le kapa kipah dan dan chu ajeh chu kaji dinga lungdong val hon ahi ta chu. Jai kong pau lang diary lang eikoh peh jong le hithei deh lou. Kinepna jong nei hon lou ta chu. Hijeh chun kei sanga ha kipah deh chu. La chu lung. Hiche chu ipi tam tile mi Jesu jong ama ngaicha hol a hung a chu. Ama hol a. Ama mi ngaicha hung ahi chu. Mi ngaicha mi hol a hung ahi chu la. Ahol a hung ahi jeh chu. Aman ahol banga hol ho chu adei hi chu. Hijeh chu Zakai kaidong pa hi mi chief collector hi chu. Kaidong pipu hi chu. Milen, miloupi hi chu. Atahsa vang chu mi nem hite. Ahung le Jericho khopi sunga chu mi chun achuti lop jeng kimu jou lou. Mu ha ahi chu. Hahsa behseh chu. Ama dia chu mu chu anem jeng chu mu thei lou. Mu la tup, mu la mu thei lou phet na chu. Hiche chu ipi ham tile, dangchah val, munom val, ngaichat val ti approve chu ipi ham tile, officer khat kija, hiche amunom man a chapang le hilouva, amasang langa hung na dinga na lhai a theiba chunga na kal chun amunom momo nge ti aphot chet hi chu. Angaichat ahi. Adangchah chu hoitah ahi. Pathen chapa ahi jeh ahi. Ama chonse lah a jong chu ana sa loi, kaidong lah a pipui. Hichu kaidong ho chun sum neh gu ha bol a bol. Adih a dong talou, adih lou a don jiu chu. Mi chu adih a dong jong chu hi dong jong, adih lou a dong chu tam ahi chu. Juda ho chun, Juda lamkai ho chun, kaidong ho chu, hou jong hou lou ding, ati u chu. Ahinang che lou ding adei chu. Ijeh inem itile, Juda te kaidong hilou pi chu, Rome te government a dinga kaidong, adih lou a nekit nalai se. Haona nei kit chu. Chulai pa chu amahon aha ma chu. Hia chu, theiba chunga kilou chang louva ana kaldoh. Theiba chunga hung kaldoh phat na chu leiset a chun em tile leiset a chun talou chu. Leiset dalha a, chunga kal chun ipi vetsah ham itile, leiset thil sanga Christa ngailutna chu vetsah chu e. Pathen ngailutna, Pathen angaichat joh chu. Haona ho loupina sanga Pathen ngaichatna ho dei joh ta chu. Hiche chu Christan amu ta chu. Alungthim gil ahet chu. Ama ngaicha ho le hi het chu. Alhagao gangcha hi het chu. Hijeh a chu. Amangsa holdoh a huhhing ding pa chu. Zakai amin jong het chu. Officer khat hi jong het ve ta. Pathen chapa hi jong het ve ta. Zakai hung kum in tuna na in a kalhun ding ti Pathen thangvah in kati. A in a lhun le o, Zakai chun tui donsah ta chu. Pakai, mi a lep thola kala um le, ajat din sang e. Kanei jong hi, tam ahi da hin, chu jong hi mi genthei vaichate ho pe tang kati. Tile. Direct a tui khat donsah ta chu. Ama tui hin donsah phat na chu, chonset kiti hi Pathen in angainom ahi. Ichonset u iphon uva, ihei u, ilung hei u hi kati. Ngainom chu. Pakai bol kit taponge ti, ngainom ngaidam jeng chu. Bol kit taponge ti vang ngaidam lhingset hi chu, itobang hijongle kati, mi that hijongle ngaidam chu. Ngaidam lou ding chu um a chu la. Ichapa chu don don chun, Hepa nei ngaidam in, thohhat in lang. Phatcha hinkho mangin, thohhat tah in pangin, kaju don vang kahai lou ding ahi vang nei ngaidam in tile koi ham acha tha pe ding a. Koi ham very good ti ding a. Hepa, kakhel tai. Pathen in eingaidam hen, nangin neingaidam in, tile chu kipah lou ding koima um kati. Chuchu tui ahi, nu le pa ten ingaichat tui chu, chuchu chu chate a kona um kati. Iduchat chu kati. Ingaichat chu. Kabol kit talou ding ahi, ti chu ngaichat chu. He, mihem in nachate chunga nangaichat sanga Pathen angaichat. Atile. Direct a tui ape chu ipi ham tile. Dangchah kit louna tui ape ta chu. Tunin hiche insunga hin huhhingna lhung tai, Pathen thangvah in hen. Ama jong Abraham chilhah ahin, Abraham phatthei chang dia lom ahi. Abraham tahsan a themchan bangin aman jong keima eitahsan jeh a chu, ama jong Abraham chilhah. Tahsan a Abraham cha ahin, Pathen mite, Pathen chate ahitai ta. Ama chu lhagao a, bohol a nam a, phatthei boh a. Hijeh a chu, koi hile, ama holten amu theina dinga, Proverb bung 8, chang 34. Ka seikhel dam, nei ngaidam un lang. Proverb bung 8 chang 36, koi hijongle keima donlouva chun ama le ama kisuhkhahna kimu jin, keima hot le ma eibolte chun thi ding bou adei u ahi, ati. Hijeh a chu ama hot le ma abolte vang chun thi ding bou adei u ahi. Chang 35 jong chu kasim, hichepa joh chu kaga ha sim nom e, tun achaina in. Ijeh inem itile, keima eiholdoh mihem chun hinna akimu ahitai, Pathen thangvah in. Hinna kimu ahitai. Ama chun Pakaiya kona lunglhaina akimu ahitai. Pakai jong ama a lunglhai ahitai, lungmong ahitai, kipah ahitai. Ama holdoh mihem chu donlou chu ama le ama kisukha ding. Koimacha kisukha lou ding. Nang le nang nakisukha ding. Keima eiholdoh mihem vang chu hinna chu kimu ahitai. Pakai jong ama chunga lunglhai ahitai. Pakai jong lunglhaina kimu ahi. Pathen bonchauva ding phatthei boh peh tauhen. Bye.